Hello, good morning, my friend. Good morning. Wow. Guys, kei vang cappuccino gai ye ni sia. Tuni hi YouTube mai pi content siam da ka lungkham. Hello, na het diu khat chu, hitilai Thangjam Road na Coffee Day, coffee shop hi, Zogam Museum a. Ei mu nom jou hin tilai a na hung le, nisi a phat ani dan chet vang ka sei thei poi, nei mu jing thei mai thei. Tilai hi kei a dinga one of my favorite coffee shop ahin. Test ga bol ngi pila ka camera. Oh. What happened, bro? Na lim ki beto. So guys, nadam dam hinam. Kei kahi le Tony Sangboi. Actually, I'm from Jiribam. YouTube a hi ipi content hin siam ding ham, ahilou le ipi lang pang hi koi ding ham, ahilou le kei acting kahin bol ji ding ham, ahilou le movie ka shooting na ho behind the scene mai mai koi diu ham, ahilou le all around the world leiset kol ning li vel diu ham ti pa hi tulai tah ka gel lai tah hin. Hicho chu khat jong kei a dinga ka jo ding um pon, ka jo ding pen tah chu tua pat na hi ka hoi ka hoi lou um lou, mipi jouse nei vet diu, Facebook live kahin bol ding, ahilou le content kahin siam ding, gamtin thu kahin sei ding, kahin doh ding ahi ve o. Chu chan pura nom in. Akingolsah ho dingin vang thina lampi phatah tah um in na. Kichehsah tah hin khoman din ho, kichehsah tah hin khoman nom ho dingin vang ajat jat kimaitopi ding aum kit in. Hitia normal thetna hi loi le gol toh kipol behseh louva, isopi sanggam inaote toh ikivop ma, hinkho iman a coffee man idonna nom pen in.